Thaina mamaŋꯉꯩꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯅꯥꯇꯦꯛ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯤꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯇꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯇꯟꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯗꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯅꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯅꯔꯨꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯕ ꯁꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯥꯇꯦꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯩꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯈꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯖꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅꯕ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯨꯗꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯨꯕ ꯄꯔꯞ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯁꯦꯠꯆꯤꯟꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯉꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯅꯈꯣꯡꯗꯣ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯥꯇꯦꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫
asomdana kamdauri masanupa thoklakpa ngairiba mapadu mi lakpra haina koidei leina yengi matamaduda masanupa adu ipa pakhatna senthorklaga hairamme baba ipu iben anido kibana thak thak niklaga lehore ha lao lao adudi yumda halasiko asumna haina masanupagi makhut samlaga mayom tamna hathu senboi chatpoi tawramme somdana ahing atumadi ahal anidu tasilaga mamit kakla ama phauba usindaba makhai adumak ahing michel khanglaga leiramme mathangi ayukta nong phana ngalaba phawada ahal anidu thong hangde kari tawrabano khanduna laikai miyam sangsilaga yengluba matamdadi tasillaga leirambadu thengnaramme mayamna pakhatnaduna numidang kari thokre haina hangi thokiba pumnamak amata sithadana mayamda tamlabada mayamdi makholdu amata tahaude haina hainaraklamme mayam irang langnabadu tabada natekti ngarangi thodok aduki matangda soidana oiramlani khanbana matang sana mayam marakta sangsilaktuna khangningba saduna kari karam tawribano haina hangjinnaramme mahakna tawbane haibadi khangdabanina mayam adudi makhoina khangba saduna amuk pau tamlamme mayam marak aduda sumnagi lamhuina khongba oirinida matai manauna ahal oirakpaduda mamitta masel marang oina uba oirini asum haina irai laithokna haibasu yauramme adubu laitin bhut preta thajaba makhoi kharanadi tamnaba oirini haina hainabasu yaudaba natte matang sare khanna natek mana bhut pret laitinda thajaba miyoi kharaki manakta sangsinduna hairamme tamnaba oirabati maiba maibi tanabana pharoidro laitin bhut pret thajaba makhoi kharadudi khantharuba tawdana hoine maduna phani haina khumnaraklamme adubu khul adudadi thoina haiba maiba maibidi leite kamdongni haina nungsa thina makhoi kharadu sonaramme matang aduda natekna hana sinaraga thamlaba tondangna nokhi tawduna hairakki tanatek nangbu maiba oire haibadaine bhuttu nahakna tanthokpa ngamloidabro mayamdu natekta loinamak yanglaklamme noksinaduna hoi haina mangaktu nomlamme madudagidi mayam adu mangonda loinamak yangnaraktuna tamnaba phananaba mana tawdaba yade haina haireklamme mahakna langliba miyam adu amukta tapthabikho haina themjilli aduga ahal matai manau adunabu yarabadi magidi akaiba leite haiduna matau mananaba mana thokpa panghaida haijilamme kibana ahing michel khanglaba hanuba hanubi adudi bhutpu tathokpigani hairabadi mana pamba makhai kachage hairaklamme hairakliba wa aduda mahakti haraubana loikhre maithomdadi uthokta magidi laigi thorom aduda soidana tawjage atai ahenbadi pamjade haina khumlakhi hairakliba wadu tabada khunja miyam adudi mabu pukchel chauba maibani tung koina adumna tauba ngamjau haina thagatnaramme numit adugi numidang wairamdu ahal matai manau aduda lai khurumbagi potlam sairamni haiduna mana masing pan mairel alu hairuna singba kaya langnanaba hairamme matau aduda matai manau anidudi ingak ngaklamme hairakhi karino ne ibungo lai khurumbadadi lafoi kwa tangrana singbadi hapnaido adubu pan mairel aluna singba hapadi amukta tadrida natek noksinaduna khomme khura atai laitin khurumbaga manadabagine maibana hairaba aduda polam seram pumnamak langsinjaramme pan mairel aluna singba atai mana masing mayam adu yankok amata haplaga masinda marol mari khangdaba khara lairon malhalaga solamme loiraga yankok adu tap paikhatlaga konthong adomda thokre lambi mapalda polam seram pumnamak thanamlaga khubak prok khuduna amuk lairol tilon sonba saduna kari karino khara sonjinaramme loibaga mahak mamit phat pangthoraklaga
nak yetta mi leibra haiduna koyang yengi kanasu leitre haiba khanglabada hanana losinduna thamlamba khaw adu lawthoraklamme inchang napi mana masing pumnamak khaw aduda hapsille amata sithadre hairabada yangkok adu konthong sai aduda ngasilamlaga khawdu yankhatlaga mayom tamna satkiramme mayom yorokpadadi masanupa adu matomta mapa halakpa ngaiduna leiramme mapana khawjau ama yalaga sanglakpadu ubada ingak ngakna karino haina hangjaramme masada asengba haidokpadi yadabanina khunja singna makhoi ki sana thaknanaba khara pirakpani haina khumjille numit adumadi lai khurum khibada ngairibagi mina singnakhidana haiduna mapa masa adu mayumdagi sathoktana leiramme mathangi ayukta hanuba aduna haksang sajel oina asum thoraklamme matamaduda konthong yorokpada ngarang thadokhiba mana masing ensang napi sing adu amata leiba udre supnagi yangkoktu khak konthong seida ngasillaga leirambadu uramme hanuba adudi ngakpada loikre ngarang thadokhiba mayam adudi laina loina sakhra malene amata phawba khaktana sakhine he asina oiba tai ngarang di tamnadribado karimata tawroktraba aduda hanuba hanubi matai manau anidudi natekna lai khurumbiduna imungda aki akhang pumnamak piramba adu phakhre haiduna harauna sonjaramme numit nini humnidi hanuba hanubi matai manau aduna kalakpa polam seram sing adu lairaba aduda atopada aki akhang piramde adubu madu loisilaklabada mapa aduna masanupa adubu amuk mi yamna leitaba lukhabi mama masa khak leijaba imung amada amuk tamna hange haina khalamme tasengbadi masanupa adudi mana tawriba adu karino haibasi khangjaba natte mapana sanasi haina haijinba oiramme thajaraduna harauna sanaribani khanna migi imung aduda changsilaklaga makhong thinduna satlamme adubu imung aduda leiriba mama masa anidodi kibana thak thak niktuna tasillaga leiramme masanupa aduna tasillaga kaplakpa aduda mamana pakhatna makhut lonaraduna hairamme ima isagi thawaidadi lobinu haiduna kapcharamme natek mapalda lamhui saduna khongba yaba khonglaba matung sap lepkhiramme makholdu hek lepkhibagadi masanupa adu mapalda parap senthoraklamme pakhatna kaplamba mamadu wai sangbagi sor ama hondoklamme adubu masanupa adudi adum kaphawramme asomdana kamdauri natekki masanupa adu parap senthoraklaga mapada imungda oihoriba phumnamak adu tamlamme masanupa aduna nungaitana angang ama lehauba aduna kaphawi haiduna haijaramme adubu mapana madu pumnamak toksinaribani sanaribani haiduna masanupa adubu themjinbiramme mathangi ayukta amuk lukhrabigi imung adu amuk tamnare haiduna wa launare mamangda hanuba hanubi haktakta laitin khurumkhiba adu lukhrabi aduda miyoi kharana tamlamme mahaksu asum khalakpa matamda laitin khurumbana pharagani haina khalakhi lukhrabi du natekki manakta laktuna makhoigi yumdu tamnare laitin amukta khurum thokpiyu haina haijaramme maduta tananaba silibani natekti haraubana loikre soidana khurum thokpige haiduna khumlamme hanuba hanubi matai manauda haikhiba adugum polam seram singadu hensang mana masing oina hairamme masita natana lai khurumba adu numidang wairam natrabadi khurumba yaroi hairamme numit aduki numidang wairam du natek mamangda tawkhiba adugum yangkokta mana masing mayam adu hapkatlaga masinda marol mari khangdaba khara lairon oina sole pumnamak loirabata mamit adu phat pangthoraklaga hanagumna lotuna thamlamba bora amada mana masing mayam adu pumnamak hanjille yangkok adu konthongda ngaduna adum thamlamme aduga bora adu yankhatuna mayom tamna thuna satkhe mamangda tawkhiba adugum yangkok tu khak ngairamba aduda lukhlabi mama masana makhoida tamnaramba bhut aduna
ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯂꯛꯄ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯔꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯈꯔꯅ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯅꯥꯇꯦꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯄꯨꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯖꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯟ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯥꯕꯥꯏꯅꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯊꯦꯡ ꯑꯃꯝꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯏꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯇꯦꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯪ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯀꯠꯄꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎꯖꯧ ꯑꯃ ꯀꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯕꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎꯖꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯕꯣꯔꯥꯗ ꯍꯥꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯟꯐꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯇꯦꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯐꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎꯖꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯦꯡꯄꯥꯟꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯄꯝꯈꯠꯂꯒ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯇꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯦꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯥꯇꯦꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯥꯇꯦꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅꯦ ꯃꯆꯥꯒ ꯄꯝꯕꯅꯦ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯥ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯅꯥꯇꯦꯛ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯥꯇꯦꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯇꯦꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯈꯨꯜ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯥꯇꯦꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯧꯅ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯃꯤꯅꯧ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯥꯇꯦꯛꯇꯨ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯨ ꯃꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯟꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛ ꯊꯛꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯤ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯧꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ꯫
Natek noklaga khummi. Isabu adumna sananningbro. Masana pamjabadu ubada momon noktuna sanaragadabani kuireroidabani haina hairammi. Mataw asumna hariba numit adugi numidang adu mahakna hana lairamba khul aduda tawbagum mi yamna laitaba imung ama khanduna mapa masa sangdana tamnarammi. Aki akhang laitana ingna sikna lairamba khul oibana adumna ikhang khanghaudana tamna badongna tawrakpa aduda imung adugi mi sing adudi kibana thak thak niknarammi. Mathwaidadi lobinu haina sonarammi. Ngaihak kihanba yaba kihalamlaba matung mapa masa adu makhoigi leifam oriba kunja singna pibiba asanba yum aduda hankirammi. Mathangi numitadi tamnare haina wa launaraklamme. Matang sare khanduna natek maga khangnaba kunja kharada adugumbagi thabak adu laithau tinthau khara tawjabadi yaroi haina akhangba saduna hairamme. Yamna khangba mana hairakpa aduda makhoidi thajaduna laitingi maramda khangbra haina hanglamme. Natekna khummi thoidokna khanglubadi natte magi hanagi khul aduda maiba kabak sarammi haire. Mataw asumna numit kharani leiraga imung amada amok mathang mapa masa anidu khulduda thabak inkhang amata sudana lairamme. Ahanbadadi kunja singna natekpu thoina singnaba poklamde. Adubu naha kharana mapa masana laklaba matung ikui kuidana khul aduda aki akhang nangba haurakbani. Mapa masabu singnai haina hainarakpadagi mahai summi lali haina wadu yetnaba phauba yauraklamme. Tawriba maung aduda natek khul aduda kuina laithabada afaba oireroi haina khanbadagi atopa khul amada amuk sen khiramme. Amada amuk sen tawduna sel tanba asida mahaki hainabidu mapana tawdagi masanupa adusu hairaklamme. Mapa masadu manaraga mafam khuding khadrak madrakki thabak ngakta tawduna mafam amada tangdu leitana kuina leiba phanglamde. Sahi kharagi matungdadi masanupa adusu chaurakle. Matamaduda mapadagi masa aduna hena khadrak madrakki thabak haiba helamme. Nongmagi numitadi asum thoku haiduna masanupa aduna maiba sasinaduna asat o kayada nangi imungda adu tawre nangdi adu tawragani haiduna thengnaba misingda panghaida hairamme. Mana tawriba adu thajenaba mahakna hanana mioi khara lona thadoktuna thamlamme. Asat okta adumna tawduna lairingai laibak adugi bor mantri adu manai masal kharaga loinana lakpa matamda hek mapa sanaramme. Dilamba mayam adu lambi ki nak yatta phat handoknakhi. Mahaksu nakal amada laithoktuna lairamme. Matamaduda bor mantri aduna maiba saba amana koilaw laukhibadu kanano haina hanglaklamme. Asengba maibadi natabanina natekki masanupa adu kibana mahak lona senkhige tawwi. Adubu upai leite manai masal singna lambi thatkibana senpham leite. Mahak noksinaduna hairakki. Aini angamba bor mantri na hairamme. Adudi haujikmak aigi yumda sassi. Kari matangki oirabano angamba. Atai nate aigi amata yaujabhi isanupido lai phattaba sangle aduna maiba ama darkar oire. Wafam maduda atopa magumba maiba saba amana soidana tahunba oirini haina khanbadagi karisu leiba natte mana phanaba soidanamak tawjage haiduna hairamme. Bor mantrigi mayom yauraba matungda yengluba matamdadi tasengna lai phattaba sangba oibana sasinaba maiba adu bor mantrigi masanupi aduna mathak makha onba makai phibam sadhana phutharamme. Masina su loide maiba nataba mahakna maiba sasinabagi dandi mathwai logani haina hairaklamme. Madu tabada upai leitana bor mantrigi makhong konduna tawriba pumnamak mahaki mapana taw haibagi matung inna tawbani haina khumlamme. Laibak miyamda minammi haiduna mapa adusu khudak aduda kaukhatlammi. Mapa masa animak hatpamakti hatlaroi.
Kaisum sangda mapunsi chupa namsillaga thamlagani haina warep tarammi. Mapa masadu linna makul sanglamdaida summi haibagum phadok taraba matam aduda wakhal taraklammi. Adubu matamdo thengthakhibana mapunsi chupa kaisum sangda lenba takhirammi. Wari asi nungaibiragadi like tawbiramo, comment tawbiramo. Aduga channel asida nauna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo.